ยังใจสันซอมที่ได้สอบตามเพลย์จัดบ่อยเยอะนั่งไอ้ชราหนังไอ้แต่จัดยังบานซอกอันนั้นชีวิตจะซอกฮะจันน้ำก็น่ะไอ้จัดนั่งได้อาบานที่ได้ซอกตัวเมียนกาอบรมดาวิจิมในดังนั่งคนละทัว บ้านชรูดเชียบยลตรตามไว้ไว้ได้จีกาปิดน้องชีวิตก็ธรรมดายังแต่งจะเชื่อเรื่องไว้ไว้นั้นติดตามกาเป็นจัดยังอดบานเชื่อเรื่องติดตามสเตซัมไปเฉยเยโยนิซัมเนี่ยสิกาแต่เลอไว้ไว้ได้เมียนไปยาวนั่งไงจ้ะหรือก็ท่าเช่ กำนัดดังแต่เลอไว้ไว้ได้ยี่สิกได้ปิดเตาโนเตได้ชั้นยังแต่งแต่ชูปเตะในกาขอจัดปลุกมันบานโดยจัดนั่งไงนั่งเรื่องราวนูยังนองโลกนั้นแต่การนั่งเชื่อไว้ไว้แต่ตามจำนองบานเต้ก็สบายจัดเต้ปัญไตมันอายครุกครวนแต่ตามจำนองเต้ส่งใบแต่ นมเมียปีก็มันอาจเฟอร์ไอมันนู่นเนี่ยรบกรอนนมนองจัดบานได้ในจังเตตันดาวพนมเมียกี่ทีน้อนั่งไงฉันคือยังแต่งแต่ชูปเตะในกาขอจัดปีพรุ่งมันเหม็นแจ๊ดแต่บานโดยบ่มนองปัตนาเต้นั่งไงสมใบแต่เสรีสมบัติบอสดัชชะได้ภาษาเชียงสมบัติขนมปีพบมันนู่นนั่งไง ปันไตเบอร์ประบาดสดัจจะนั่งไงประบาดมวนเทตโตเจสดายพระองค์เจสดัจจะเฮ้ยในมันกรุบกรอนเจมวยนั่งสมบัติระบาดสดัจจะรัตนะผมปีประกาศนึ่งพระองค์ในจังเตอกรุบกรวงสายเรียกในเตวโลกเตียได้พระองค์เมียนจะก็รัดอาจนำพระองค์เตบานนอันนั้นเจ้าสมได้เงยเคยท่า มันใช่แต่เมียนไว้ไว้กอบจัดยังเตยบานกรุบใบพรบยางเตยฉันยังจะจูบสิกได้ตกอ่ะตรังเดท่ายำไปช่างเนี่ยแหละปฏิตามไปตกวัฒนาบอกนาให้มันบานบอกนู่นั่งไงปั้นแต่เตียงมาเว้นยังรัวสิกได้สอบตามเพลย์จัดจังเตยทลังทลายเตยมันเศร้าเจียวเข้าในไอประมาณเตยนั่งไง ตามเรื่องตราบสมบัติทางใครไอ้ฉันอาจเข้าเนื้อชราเมนนั่งไงเราเวียงเนี่ยกรอเนี่ยเมียนเนี่ยกระดาลไอ้ฉันเต้ก็ปัญเต้ประสันบ่ยังเมียนกาอบรมจัดเอาใจสำคัญน้องชีวิตเจสกอบสกอลจะมุ่ยนั่งระบ้าได้กลุ่นไอ้เมียนนั่งตัวจะยังเหมือนบ้าน របស់ឲ្យជាទីពេញចិត្តដតីពីខាងក្រៅប៉ុន្តែយើងធ្វើការពេញចិត្តជាមួយនឹងអ្វីដែលយើងមានចិត្តនឹងក៏ព្រមសពជាមួយនឹងរបស់បណ្ណឹងហើយប្រើប្រាស់បានជាប្រយោជន៍ច្រើនទៅទៀតឧទាហរណ៍ថាយើងមានភ្នែកណាយើងអាចស្វែងរកការចេះដឹងតាមរយៈភ្នែកនឹងឯងអាន ปัตไตรเบิดดอกเปรียอัตกถายังเมียนติจียังสดับไว้ไว้ไอ้การปัญญาบานไปยาวจังเต้จำในดังนั่งไอ้ได้อบรมชัดไอ้เมียนติกระไรศพตะตูดังกาปิดไว้ไว้ได้การเมียนขนมโลกนั้นสมบัยมันโดยคะแนนเมนปัตไตรเวตรเต็มเซิงคะแนนตามธรรมไอ้เชียดโดยตามเชอร์เปรย์พนมจังเต้บาซาบาเซย์มัชชาเชื่อละไซ มรกีมรกีสมัยตาวัวรกเชียดไอ้นั่งเวียนโดยคณีนะเวียนปุยเซิงคณีนั่งไงปีเจนิยมอุตโตนิยมตุมนิยมเวียนเมียนเจปัจจัยแต่ตามปุยนั่งเวียนเซิงคณีจังยังนะมนุษย์ ก็เว็บเซ็นคะแนนจะตามอุปนิสัยสอมน้องสันดานมาดาวเตอร์ปัญญาบานยวลดังไว้ไว้ได้เซ็นคะแนนนั่งคือเวชิกาเป็ดจะตามให้มารวยเพรวยดังฉันไปเพื่อสับเฉด
đây bản nhà để bán vừa đằng vậy nâng dân ruột giúp để thua xem rap chỉ vết cho bao dân bán đời bản nhà chỗ từ đó bỏ ra mặt từ thua nâng ảnh hay miền thì đây sắp bản nà ấy bây giờ mình cho ai từ đó hai pha chỉ bỏ ra mặt thế dân ruột giúp để thua ai cứ luôn dân ăn bán dân sai à giúp để thua ấy dạng đi giờ nô ấy bây giờ tham mà đá không lâu cái nữa để tay để cao tục sọc chặt riêng cái đây cái đâm ấy nâng dạng na nâng dân có tục làm ba để tam nâng có vấn đề gì vậy pi thả ca ập rum để tam ở vạt bao phở ăn vinh bản nhà rồi bao giờ nâng nâng ban xoay ngược khiếp giúp để thua xem rap chỉ vật bao giờ cứ to để sắc xá đo bây giờ bị thóm bạn để bắt tới cái nông bạn rồi mặt tới thua vì pasana anh đang tới dân đăng thà à vây vây sắp tới chỉ cà bịch trầm trư sầm rạp chỉ vật bao giờ anh đang ấy để thua dân sọc chặt đó việc tùy cái này trăng để thà dân cao túc mình sọc chặt nàng ngày dân sẽ đạp mới cao túc mình sọc chặt miền là na cao túc mình sọc chặt chụp nuôi dân về miền để luôn dân nâng nông rừng ấy nâng anh nó cứ chết tục á, cả tục mình sọc chặt nó mau bị chặt nó chết tục, nằng ngày dân to tới nằng rương ấy nó mau bị chặt to, nằng ngày về chia sẻ phê vẽ mui đại về miền mê to khang khnông nằng, nằng ngày chẳng cả ruột nơi bao dưỡng về mình chạy qua tới rương đây sầm rạp ở dân to, rương sọp rương cột đập rương mà rồi rương, rương cần long ta hai rương đây cần phong miền đây nâng miền mình chạy qua mà hơi dân tay tè chụp bờ tê nư đây tục đây lùm ba chẳng từ bắn tới đo từ bờ thua đây vào ăn truồng này nón cắt bằng thoi ca to chết rồi vào dân bàn đời xá ca đời dân sắc xa từ lơ vây vây nông chỉ vật rồi vào dân chung vinh chỉ vật nâng ấy từ tua vô ca bết đời bò rầm mặt vây vây miền bà cháy ca lang nâng đời tha chỉ bò rầm mặt đó nó về từ ba nơi bản nháp để dân tay để cơ thể nạn ní thơ nạn nút thơ anh nói ấy để thơ dân pin chất của pin đời nay này đấy tre o đi để chập vô và cầm tơ pin chất nâng nơi cái nông ca huông hành ấy đó từ to chất có ca tốt chỉ mũi nâng nạn ní nạn nút nâng nạn ní nạn nút nâng ấy để thơ vây vây mình trầm trơ nâng ảnh mình giúp để thua đại dương ấy nâng giằng na dương việt tơ nơi nâng rương bọc quơ nẹ thơ nâng có bàn tay đôi dương tùm lúc tùm lê ấy nè bà nhát nâng tới nâng ảnh bà nhà nó mới chặt luôn mình áo dương nơi chọc và căm tha vây ở vây nâng nè nít thơ nè nút thơ ấy chăng tơ tế cứ nông mà ăn mà nẹt miền chết chết được sắc rù nâng ảnh hay miền sấy đây mình trem trâu tam hề cọ sả lá thầm mì à cọ sả lá thầm mì ập chia cả tá thầm mì nâng ảnh phụ thua chia cọ sả chia ạ cọ sả chia ập chia cật nâng ảnh sang cả tạ thua miền phải chạy tạ tay trem trâu ập miền nẹt na chỉ nẹt vơ thế dân cái này san là mất thế nẹt phơ nâng vận tải dân châu ao chợ đào bò ra mắt cứ dân ăn cho bậc cam than là na nẹt phơ vây vây nâng thế dân khơi từ khiếp trầm trư từ non mà vây vây nâng ảnh đào từ bản nhà đăng thả vây nâng về chỉ cá bết chết với sóc chặt tưởng nâng ảnh hay sầm rạp chỉ vật bao giờ về tiệt tuông nâng ca phổ bớt rồi bao nẹt rồi tế vận tải về miền vị bạ cam rồi bao giờ nàng ảnh miền ca khơi rút bàn đăng rường thà kể thưa ấy đại dương nằng về miền ca lư rút tới bàn đăng rường thà kể dây ấy nằng cái nào ca khơi ca lư đăng khlen đăng ruột đăng pha tập bẹ nấy địa chế vì bà ca thầm mía riêng phở ong riêng khluôn nàng ảnh về nơi lớ cắm riêng phở ong riêng khluôn chia bạch chảy mơ miền ấy đây mình trầm trồ miền ấy đây mình men chỉ cà bịt làm rạp chỉ vật nằng vận tài mau pi dân đôi thà miền chỉ vật dân chặt vô
tha chia rồi bỏ dân chẳng thở dân ắt đăng tha à vậy để ca pi và chạy nâng cứ về mến dân nè thơ hay đâu phải chạy tạ tay nhớ có bậc cua ai mà cha kế đôi chỉ riêng chia thị mô rả nạ nâng à ở tê hoa tha à kia thông buộc nơi rê chỉ thịt ni dân nâng lâu nâng ngủ cà chả làm chẳng tới dân gồm đăng tha bỏ nở na bỏ nở na ấy sập cột thế nó sập từ miền mà cha nâng ngày miền thạ bị ca rồng hồn ấy chẳng tới cò sàng tới dân miền cực tha cái phơ ở dân này nè nâng ngày ấy chiên nâng phơ rui giang sa tới bậc cua lai mà cha kê tới giang nam ấy nhở vây vây từng ngõ nông lâu nâng rùm từng chỉ vật bao giờ về miền ca tạ tay mau đòi cầm chưa phải chay hay nâng phải chạy xây xây tiết bàn mau chỉ vật dân nâng dân ở miền bàn phơ ấy thế na bàn tay dân chập dột thà chỉ luôn dân đó là bê cha tới dân cà tục dân mình chọn cha đó bê chư rứa cả slap rứa cả prat pra ấy chẳng tới dân trời cà tục mau vì dân uôn hang thà bỏ dân đó từ miền bàn nhà đăng thà vây vây để cà pi phải chạy nó về chỉ là bỏ phải chạy hay nâng thì dân mà thua cái nông à vậy đây mình tiên chỉ tục nâng vậy để prai prua nâng chỉ riêng chỉ thị mô rà nạ nâng ấy chỉ mà cha này ở vậy đây chỉ sàn kha rà thua nâng đời dân bàn đăng dân tới với cách mình thôi nơi à cả cả tục mình sọc chật nâng ai mà tục cái nơi lơ chật rồi bà dân huông hành khlăng bọt bà tới tục khlăng huông hành là mồm mốm bọt bà tới tục là mồm mồm mình sơ huông hành bất bất tới cái mình sợ tục năng ảnh thì đào từ bia à đây giờ bậc cua thanh khắp bùa tới lục sang về tới chẳng sùng bay tại bia sám sám put để chỉ ti của rub này bia hà hòn cài lên na mình miền rồi na của rub của put chieng bia hà hòn thiệt tệ đào phong bền đi bền tới bia hà hòn miền thua sang về tới để bia nón lục dùng thiệt dùng ai nô tê và đa dùng tê và đa thích than than đây hay là nia từ lơ than đây đôi mà nô cửa bọt chơi chẳng nhận dùng sào sài nâng ca và đệ niệm tiền bỏ và put ở ăn nâng cứ từ tam ca để chia đẹp lái bên đây miền là ca huông hay nhá để ca sờ lăng để nơi miền nâng chẳng tới đây prea hòn và ăn khơi sang kha rồi thua và bật tới cái nông sự phê prai prul mình tiền toát chẳng ta dân đằng ban phê thật thề tiền toát ca chụp chung rồi hốt và mấy bàn tới cái nông lột nâng về ạt miền to thì xót ạt miền là na đây nâng thà miền ca chụp chung cái này rồi hốt đi nâng ban thì đây xót chỉ mùi nâng ở vây vây rồi hốt có tê đai thì nàng ảnh miền tè ca để dân trời ấp rung chết chỉ mui nàng cổ sao là thua thế đây nàng thà ban chỉ ôp bạn này say ban chỉ cam mà phải chay rùm tầm nào chỉ vết chỉ mui nàng khuôn anh chia mà nu là o to to phúc chết cầm nào tới tiệt nâng đây ban ấp rung thì đây là o nâng cho tam to từ chân về ôp bạn này say vẫn to bị chậu tệ và đệ sinh thị tới về sinh xong tới thì đôi dân xong vì mình sao mình màu ngày nâng chắc dân riêng dạng kênh vì mình sao mình chăm mà đào ngày nâng dân rất là chậm mình dân từ riêng xa thăm ấy ấy tiệt thì nè vấn tế à sinh nhà sàng kha vì nhiên ấy ấy nâng cứ về rồi luật thì rồi luật tới khúc cận nạn thằng vấn tế về bình chun máu đời open đi sự dẹp bạch chay nông chỉ vòn nâng vừa ở ngày nâng dân nơi chăm vậy vậy để dân bàn riêng bàn sầm qua bàn tròn chăm nâng nâng cơ để lơ cái tê ho mũi thế vậy vậy để phục vụ tới nông chỉ vòn này chết nâng về tới sầm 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 đòi chết tạ này diêm tùm niêm bò chết chẳng đào từ bề chọn tệ tới bề đệ sinh thị về phần mồm tới tầng đệ sinh thị nâng đào dầm nát anh năn từ rô bạn ni sự dẹp bạch chạy về chuyện này diêm mà thua rồi bỏ chết chẳng ban phò ông xong bon ba rồi mây phi ni ha rập chiết chi anh này những miền bắc tây nà tìm phát phò ông ban chỉ bệ sema sam phật anh nâng cứ nở lỡ chết tại ni diêm tầm niêm rồi bỏ chết nữa xong mà phi ni ha ba rồi mây tham ở chiết miền chẳng và ông trung sầm đại ở dân che prapra thom ở chiết về đôi thay dân dân prapra thay đây nâng
co sang phu mực rứ rứ co phơi chùm ca sài nam đâm đâu ấy chân miền tật miền ấy tới co dân đâm đâu chân dân pra tật phơ kí sinh đi pra cho phơ ấy ấy tam để cai chân này chân tới tam thom mà chiết để miền nâng giang nam ấy và Phật tử ông tra đăng thom mà chiết giang là ắt chỉ bỏ ra mắt nông chỉ vật nhớ đôi chia chết tại nơi diêm tụm niêm rồi bao chết vì chỉ tham mà chết thành xóm chẳng phải ăn ở dân thành xóm thì đây là o xóm con là thua chẳng tới mua thời dân ruộng nơi chỉ mui khâu luôn dân chia mà nuôi là o to tiệt xong bây dân prat prak này bị chết nâng tới rồi dân ruộng nơi chỉ mui nẹt đây là o đâu đặt chỉ mui dân nó cứ khâu luôn ai như ai để từ ruộng tụm nào từ nâng bà dân mình là o còn nơi từ ruộng tụm nào chỉ mui dân nâng anh phân tế khai tới chi sự trâu nâng khuôn anh thì nằm mau nơi sự đầy tục đôi và cáp xên xên đôi chỉ ba và cam pi và ria cả nguồn khai ấy ấy chẳng tơ nâng anh chẳng không ai khuôn dân nâng chi sự trâu nâng khuôn anh ai khuôn dân nâng chỉ có là gian là mất nâng anh để trâu chui dân nâng ai ban và đệ sân thị nông sóc và tệ phốp truột truông và đệ sân thị vì nhiên nâng ban là o hay ban chuốc nâng ở đây là thua tiệt nâng ấy chạp chạy chạy đăng chạy thu nơi thua rồi bọc bệnh sử mà xàm bột tới phơ ai ơ bạp ơ ạ của sao bị chạy sân đàn tự bán nơi bế đáy lô cột tử rạ mẹ nâng ở đây là mẹ nâng cạt là hưởng nâng miền khá luôn dương á đây chỉ có là gian là mất đây nâng chui ở dương nâng ấy ban là ơ tỏ tử đây dây thật khá luôn dương nâng cư của sao là thua nâng ấy tình nâng ảnh chỉ ti phân nông đồng nái chỉ vết cho bao giờ nâng mà nâng cứ dân vừa đăng ti sập hiệp nơi chỉ vết tới dân che prau pra thom mà chiết nâng dân mến nẹ phần cao thom mà chiết nâng thế phổ put tờ ống có ớt phần cao đấy đôi thay đấy dân che prau pra đầm đâu ấy sập cột chân tới nâng ảnh ruột nơi lơ thay đấy nâng dân ná cứ thà vây vây đây chỉ thom mà chiết nơi chỉ vết vì miền chết để sinh xong nơi dịch đây là ó dân riêng sinh xong nơi vây vây đây là ó nâng chân tờ thì a po ra tê thi rô po nhà sạ thao căng pê a à, chỉ nâng chân tờ đây chỉ nẹ prai miền bà nhá chết sinh xong vây ở chết sinh đá nó về ban là ó chân đó nó ạch bạc tê tê và đôi chìa dân chết là ó phim xa lmênh vì khai môn cho nam môn chân xong bây nêm mà rụp nâng cần lòng tư bạc tư mến bánh đa viên bình chun tam cần nạ chật nâng má đọt ngày nâng chẳng cư dân nơi chìm nu lõ rất là lõ to từ tiết nâng ảnh tìm căm tìm mòm tòm tới nông ca để dân trừ xóm ọ bà rùm nơi tham một bùl nâng ảnh cầm lăng bà nha đây là nâng ơi bàn rung rương tư không chỉ vết nâng mà nu dân nó miên cầm lăng khá lăng á tìm đòi hôm nay này ca sinh xóm ọp ở rùm nâng vẫn tới vì tuần sau ấy tới tàm ná ca đề dân bình đại tình đau phê phê ạ của sao ni vật nạ ấy ấy xên xên về rùp rứt đang này chết phơi bà nhà nâng tuần sau ấy tư nâng anh chẳng tiên tờ lập thì cái đây nâng màu vinh nông ca đề vụt bò rì sạch dân đại chỉ nệm vật nà thì cái đây sọc nâng dân trừ chê sạc xa đầm bây ở khơi thà sực đây sóc đây sầm khăn cái nông chỉ vật bây giờ nâng cứ sực đây sóc pleasure chặt nâng ảnh ấy sực đây sóc pleasure chặt nâng để tuôn từ nâng ca để dương ọp rum từ đôi thom mà sầm bát nâng ảnh chấm này và thọ sầm bát phải chạy bốn là nâng sầm ra rụp cai bàn tay dương cầm ơi vuột khluôn dương nâng trầm từ rụp cai nâng ảnh chấm bồi dương ruột nữ hay nâng chỉ vật to tới về mệnh tài rụp cái thế về trời bình to tới đời và đệ sinh thi vì nhiên đôi chỉ rụp cái trời bạch bằng chỉ vật tới à bê trời vì nhiên náo nì rạch thăng vẽ cái lân cái răng vì nhiên nâng pra tới có đôi chỉ ẩn cọt ồ mình ai tục đạ ở nơi lớp tia sử bài anh bàn tê nòm dục tới tục đạ ấy ấy chăng thơ còn là đôi chỉ là ngày xa sập phệ gì rư cỏ chia miệt đa miệt đa mê chia chỉ đồn bao dương nâng là ngày dương có ai nâng thả tục đạ ở nơi nâng tia sầm bay để quật
thọp để say nơi huồng hay để chia bỏ hạt mà anh nâng để đào từ cho tới cái trời cực cu đầm bay nâng dọc xạ sọp nâng từ tục đạ nơi tì na tì nam từ tục đạ nâng đây dùm ca các bài xa thật tuột ấy chẳng từ thư tam tầm na riệp trầm chân nâng anh chẳng đôi chân ấy bằng to tới chỉ vết miền bà đệ sân thị nâng về từ tam ca sân xóm nâng sân đàn đôi dân nơi ruộng hình chất về nhiên nâng về ở toàn prà từ dân còn nơi ruộng sân tới bằng tới dân trời đăng thà luôn dân mình mên miền từ ru cài tới miền chật phòng nâng anh đôi chân ấy chật nâng có miền sọc miền tục rồi bỏ chật nâng xung bay từ ru cài nâng ban thì đây sọc mình khoa bay từ tu tiên mình khoa prà chai mình khoa thầm phê rẽ pra tiết xâm bánh tì cái lãnh mến phân đời hẹt ấy có miền bê khá dương cao tục anh nói về chỉ cao tục lâu chật nâng ảnh đời xa chật nâng khóa thua nâng ảnh khóa thua bố nụ dương chạm bạch nà trời ca thua đây chỉ xong để sọc tam lâu chật nâng ấy có trời ca bị nẹ đợt tí phong đài đôi chữ ca đây mình biết biên ấy chẳng tử chỉ cái đây sẵn đọc bảo phần này chia sẻ ai ở phây ấy chẳng tử dân trời ca chỉ cái đây sọc thầm phí nẹ đợt tây nâng chẳng xong bây tới sát nó với sẻ khuyên mên tên trời ca chùm nay ạ hà phân tay thà với dân xong lót cùm riêng rùa vay rùa bà hà sọc chất ọt đó sọc chất ọt chùm nay nâng ruột nâng ảnh đầm bấy ở ban ở dụ chỉ vật nâng ảnh đôi chứ đấy bất mê về trời ca à ha nè bài tật nông dùm này bàn tay ở vây đây về trời ca chiêng nâng cư chỉ vật nâng ảnh sọc chất ớt sọc chất ớt dân dìa tầm bon dìa ấy rùa vây rùa ấy rùa có đánh tầm lập ấy mên tên khá nê ruột nâ nâng ảnh ở ban rùa anh nâng cơ này lớp đi sạch bạn thì cái đây thà sạch nâng cứ trời ca thua nâng ảnh chẳng sạch nâng cứ trời ca thua ấy trời ca mà nụ sự thua trời ca sẽ cái đây là o ấy cho tùm râm đo tùm mà nụ dân tiệt đây là nơi không còn nào chưa mà nụ thì dân sẽ lăn gì vết huông hay chỉ vết huông hai anh ca ruột nữ chẳng ta dân trời ca ruột nâng và bần nà tử chẳng ấy xong khăn để dân miên chỉ vết mà bà ca ôi chìa phải giao tiệt nâng anh mà nụ cứ thả bà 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 tư chìa phải giao cây lên nha giao đọc luôn anh đọc krom kru sa đọc bà tê chiết bà sá sá đọc bì phốp lô của bạn chẳng chỉ vết mà nụ dân nâng dân ôi sẽ cái đây xong khăn nông ca ruột có bàn tay có trời tiện tuôn nâng nẹ đợt tì nâng anh đại nẹ đợt tì nâng anh mình ban biệt biên mình ban và ha ấy nâng giang đá dân trời ca sập hiệp bài nâng dân có công biệt biên nẹ đợt tì công đo nơi sực đây tục sực đây vì nè ai đo nẹ đợt tì của dân miền khuôn anh chỉ Obama thì dân trời ca sẽ đầy sọc nâng tôi chỉ dân trời miền ác của sao vì ba tôi ca biệt biên vì nẹ đợt tê ấy nâng giang ná bần ta dân trời thơ ca nghe ở ban là o xâm rạp chỉ vết rồi bà dân cứ mình biệt biên nẹ đợt tê tôi chỉ dân trời bạch bóng chỉ vết tới cả đời nâng hành với dân ban ca mọi chuyện mà nụ dân miền cùng nít mà nụ chất mà nụ chê kết phở với ơi chia mà nụ sẽ thôi miền thì đây là o nó về dùm khăn na chầm bạch na rương chỉ vết được tay để slap từ đôi từ kia tê nâng ảnh mình ai than ở nam mình slap nụ lai rồi mình tay tha dân ban ca một hái dân phở với đây là o chia thăm mà dùm bắt rồi bỏ mình nụ đây sát mình ai phở bán để mình nụ dân ai phở bán nè nâng môn nâng trả lột nâng tới cứ thời dân vùng pinh nơi mà nụ sự thua rồi hốt đau tới ốt tờ rẽ mà nụ sự thòm thiệt thua đây phải xa ở chiêng thua rồi bỏ mà nụ nông ca vùng pinh nơi của sao là thua buộc đau tờ rupa và chỉ ra à rupa và chỉ ra lô cất tờ rã
tông ong nung hai tha ut the red manus a thom tay tiết thua bò manu hai trim cell pram ku sala kam a bọt đắp chim hai ku sal kron tien cell hi vân nia ponya kerry ya và thọ nung hai tay chỗ tay đa rupa vijera a rupa vijera lo cut the rat nung hai tay ut the red manus a thom thua nung vapa sai chim thua bò manu nung anh chân nơi kron sẽ cái đấy để put bò đi sạp dân ban thi cha rồi na cái dân ban sắc xa khơi thả ca đờ manu dân trời ca thua nấm cứ tam pleasure chết nấm sầm khăn na để dân trời ca bị nẹt tê nấm gần tài chia thay khắc khắc đi nâng anh chậm tài sầm khăn cứ dân xôm bị khuôn anh để dân ai ơi pleasure chết rồi bây giờ nấm ban sầm rách nơi sự phê vẽ chia bò rầm mắt đây chia cổ sao là thua nốt đôi tiền cái đây sell cái đây phê bình nia cái đấy cứ thà nẹt được tí bình trôi mà ở dưới ngặt bán nè rồi nẹt được tí là xa sell còn là mình sầm lạp dương vấn thế mình ban bình trôi sell nẹt được tí nó ngồi mà nơi không chặt dương tế bởi dưới ngặt miến chết từ nà sell nên cổ sao là thua nó dương tới tới sầm mà tiền tới tới phục rứt đòi cái luôn anh bán của sao là thua nó thay ra xa chặt nâng ở miền tì phân đập bề prai vây vây khăn cầu tới dương mình sau chỉ sau sau ấy thế prua dương miền sầm bát ở đây là trop thom mà sầm bát nâng anh đại và xa chiên vặt thọ sầm bát từ tiệt đại thay ra xa chặt nâng ở miền thì cái đây sập nâng anh đến đôi thà ha body poke ấy chẳng sầm ra prua cái vận tài pleasure chặt cứ dương chặt là ó ao tiền này cái nó sầm bài chặt à là bài chất nó cứ miên bày tệ ba môi chết chết nâng ẩm bơ là ó thì dân bàn thờ chẳng thờ hay dân miên dùm liệm bằng bẹ ra sọp trúc ở lăng ca xâm rạp rụp ca dân ná chất bởi dân có dân miên sờ dân vi cha ẩm bơ cọ vi cha bạp nâng nâng anh đây chỉ ở lăng ca rồi bỏ chất nâng anh bàn là ó mình đây cả hai đây cái nào ấy tới khi nông bạp ở căm xên miên xây lá tị cột nâng đôi tài dân chỉ đẹp là dùm bua bạp chết nè miền xe côn chàng chàng cứ thờ đòi xá xây lá tị côn nâng xây là côn chỉ đàm nâng đây chia lùm o nây chỉ vật nâng ảnh xây lăng chỉ vì tạ một tầm mang nức phơ ao chỉ vật nâng ở đông ở đâm buông bua nâng ảnh tiếng để cuông được nông bộ phnua chia bàn nhát để cam để vừa put rồi ống trúng và tiền máu hay chia tét thì nay vừa cứ để dân chầm bách pưng và xong nông ca để dân trời sạp cốp trời sầm ma tiền sơ trời đập và thua tiền để dân trời vuốt và xong chia tét thì nay vừa cứ nông ca để dân phơi tét thì nay nộp tiền rồi tư ao nhẹ để chạy tham từ phòng và xong miền côn đào nhẹ tiền để nơi rúa tiếng mà nuốt tiếng tê và đá tiếng nẹt để chạy thảm từ rất từ miền côn đào nhiệt rồi bao và côn để chắc toal tiệt thòng để nhiệt nâng từ căn ở ba giờ phum sông bay tây nổ ruộng mình chăm bách rương ở tư tiền từ tiệt còn từ che tre o nâng bờ phnu rồi bao nhiệt đôi chỉ lột côn ấy chăng ạ ruồi pi ở ba giờ phum bán để nơi cái nông áp từ cả tha tê và tu từ sốt cả mệt nơi cái nông bộ bút đi cá bị đọt lên mà thấy vấn nè à căng khay giờ sột để vào ăn xong đấy vì côn rồi bò bắp bị chết đập bùng bơ giang nhìn nâng từ nhiệt mình từ căn tục cái tệ ở sai cặp tiệt nè à tha bàn thay em thì cái đây nâng nông chậm nói đây tha tre ó nâng nhiệt đây chết bắp bị chết nè miền sài nè nâng ảnh nâng cái này chẳng lơ tha dương mơ tham đá và sáng đôi chưa mình miền côn ấy chẳng thế rồi thì sập vô thì rui luôn mà ông anh ấy chẳng nâng ai dân rừng kia chập tô pi ấy chẳng thể tiệt có bàn tay tam bích cứ bờ sông ban rầm rạch côn toal và ông thấy thấy miền côn đọt cày lên đan mà nuốt nâng tê và đà nâng anh thế còn thì chặt chỉ là tre o từ nông xây là thì côn nâng phổ bút đi cá tiền mình men dân chết đập sai xong tha thế nơi con ông ăn cốt ra đi cái bàn gì cả đi ba con ông cậu lạ sốt và ông xong đây chạy lần là ít là ông pram giang nó chập đam tăng thì chia thà nâng và xong nâng tờ
bà bị chết nè miền sài nâng nâng ảnh xạ kia sang vật tân y căng chân tới ấy áp bị chai dần nạ nông bà xong nâng nâng ảnh krau chô tử tùa bà kênh a sân nạ ấy ấy nâng chân tới ôi cha có lý ca nắng xạ kia sang vật tân y căng chân tới tiệt nông sọc cả tệ phô rư có mau chìa mà nụ tử câu buông buông đòi áp bị chai dần nạ nâng kran đề riêng rập bị côn rồi bỏ bị chết nâng đời xa xây là thì côn nâng chẳng những tiền mau dương với phút bò sát mơ mơ nông ca sở mà tiền công thì dây đó từ xe lạm còn để ba na thì ta ta về rẽ mà ni mùi nâng ta dương cua sở bài chết bần nà mà thằng ngay dương ao chỉ vật sát nâng ảnh ao chỉ vật sát bàn rùa nâng ảnh mà rương sầm lạp sát nâng viêm mến còn tè bắt bong ở dụ chỉ vật tế nhiệt rồi bỏ sạch nâng công dây đào tâm mà nụ dương để che sẽ lành huông hai anh khai lên để sát có với che ca tục nê về đã nâng ảnh làm ba làm bên là em là ham chẳng thơ nâng ảnh hay ai ca prot pra ai chỉ đây tục ai ca phê khai ai rụp mình là o đào nẹ đợt tây nâng pro hai tập phê khai ruột nè luôn ấy sập cột nâng cứ bộ bật từ chế tốt chả na cầm để khăn ông bà na để bạt ấy cho đọc về để mình đi chế tu sel mà dân sợ bài chết thả dân chia mình nu cả máu mình bằng chiết bằng cầm na tê dân ai ao gì cái đây sóc đòi nẹt tê bàn chẳng tới dân rất sợ bài chết dân bằng ca ơn tham một quân là bao dân đầm bay nâng ao gì cái đây sóc đòi nẹt tê chăn thiệt vô dân mục tế cha lột nâng tay tật đại bằng tới dân ai miên sở mặt tập hiếp ai dịch đầy sọc tăng vì trong rùa xa dân bọn ôn con trai miệt đa bị đa rồi hốt đa tờ nẹ rồi tì à nâng ai anh thì anh đây chia tầm lây nê chỉ vật chia ổ đâm mà cực tệ đàn nu dân ai nâng sạc xa xa phải anh vừa bán hơi phục bật bàm thì anh cầm lăng rồi bọn mà nu nâng ai ai dùm rạch tư chia bệ hà rây bộ cơ bán thì anh mình đôi nông cầm nào sạt thì cha nó bay vào phúm ăn miên lô cát trạ thì tại cầm lăng bom mình nuốt khăn lăng ấy thì và tham mình đào lô cát trạ thế có bàn tư chia sắp vào rõ tới chia mình nuốt là ỏ anh nói anh để thưa dân ruột nơi bàn vàng riết riết tôi chỉ dân trời cha lột nâng tới coi dân mình tiêm tia ấy vì vua dân miền thưa gì cái đây sập nâng ao luôn dân người nà ấy đào thì dân miền pành nhà vừa đăng tới à vây để dân mình bàn thưa dân có mình ban che tê tê tui dọc mau và cài và cắm cài tục tục đại tổng nguồn phê rẻ ấy lơ khuôn dân thế vậy thì dân ban thơ cứ dân vô ruôi khuôn là trong thì dân ban thơ nâng tử bằng nhà nâng che tê đăng thà vây vây kì miên bà chay bà kê chẳng thế nâng ảnh chẳng về ruôi phát bì dân á dân về mến chỉ nẹ tô nông ca để riêng chăm thơ vây vây nông lột nâng kì bán ca vinh thì chay mũi ở dân ruôi khuôn năng ảnh đòi bản nhà đòi phổ phê năng về đôi dân ạt ban từ lui kê chứ rồi có ạt ban từ đập tia sập bay kê ấy chăng năng ảnh chăng dân có ạt miên phê ạt miên là na màu trao và cam ấy dân rồi có thả về ai song say ấy năng giang ná bên tê dân có đọt sai tam năng rồi dân ạt ban thơ năng ảnh ấy chỉ mui khnê năng bản nhà đấy cứ miền ca vinh thì chạy trầm trở na ở miền lùm yên thế ở miền ạ khẩn tệ dùm rạp dương thế ở miền ạ dứt thì thua thế cứ thả ở dương bàn rùa chăm phí ở vây đây chỉ rương ra rồi bỏ chỉ vật nâng bàn nợ bế để bán đăng thả vây vây tầng ọ nâng cứ ạ à sẵn bạch cháy cả làng còn nè cứ bạch nhà nâng bàn đăng vây tầng ọ nâng vì nơi lơ bà chạy dân tới với sra lo tới với ọt bà canh ta nơi lơ dân chỉ nẹ thớ chẳng dân có rui cho luôn ọt miền cả tục sóc chất tà tu tu toan tà tu tu pi rương vầy vầy tề nâng cứ bà nha đào thân nạ vi pa sà na để bột bò sạch dân bàn sắc xá một tí bà bột sà sà na nâng nâng cứ dân sắc xa lùm o không bởi xa xa ná bởi ông trương xùm đánh đôi mà hà xa mốt chắc ngay nơi con ông bởi linh tẹp bà nhà hà phía bấy đột xrong dương máu con ông nây dùm khăn pram giang để bởi ông xùm đánh bởi bây giang bởi tay con ông bởi linh tẹp bà nhà hà
ai khleang pariyat ko ban srong yo ma phong da ti 1 kư tha maha samut mần nư ruom che muay nang sak sop ko na taing te ro lo nung ai ruñ sak sop ndaet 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 nung ma dol mot chrang te nung knong nei de tha chivit nei put barisat jeung nung mần nư ruom che muay khnie nung sikdai akro mần nom mau nư sap hiep sau mong smau krok ai dol chivit te trâu bọ phat nung aing ai ruột bị chỉ vật nâng tơ đôi chân đau sau chân ngột tật chấn rứa có thà khâu ai và lại như cái chân bao cua anh chấn chẳng nam mình chặt sừng đam nâng cơ chân chỉ diêm cũng chặt bông nơi mình tơ sợi mòn nâng rưỡi rưỡi chân nâng ảnh vây đây sầm khăn chầm bạch từ sát nát cứ phơi chặt này ảnh vật tư đầm bay chỉ đây bò thì sập nâng bàn ruột thoát bị ba và cam bị về đấy ruột thoát bị chỉ đây tốc từng buông hay miền tây nhà chấm ran lá ngầm pi chất để sạch nâng hay mà hà sầm mật tí pí cứ thở sầm bô thở đau rát tận nã miệt prạ cây con sắp trục tận o nơi con mà hà sầm mật để chơi chơi cọp từ con ông pan đây bát sầm mật nâng tử nâng hành chậm giang ná con ông Phật sa sơn nâng sầm bô thở đau rát tận nã sầm khăn sầm khăn na tôi chỉ sẽ tập than tập mắt tập thiên ất tỷ bát tập thua tập thâm mà rát tận nã nâng nâng hành nâng cư khăn ông bà sá sá ná nâng để dân răng bà anh chìa dìm tới nâng bán nâng rạp tà nạ thằng ngọt nâng anh chân xâm khăn cư phơi chết nâng mình tục mình còn vò đời xá bà nhà nâng anh bán nâng lô cốt tà rạ bà sẽ thòm nè chân mình khoai khoai nâng vây vây đây chả ti bà căn chả tiêu huông hay nâng chết nâng về miên thịt đầy sọc đòi nát này bà sẽ thòm nâng nâng anh tầm khăn cứ ca để đần ca bật tới về prasicha ca huông hay nhá nâng anh để chia sẻ cái đây sập trăng để mình huông hay nâng và sập lột dương nu dương huông hay ca tục riêng đây chìm bay rứa coi chua và tu to khné anh ấy nó cứ mau bị ca huông hay nâng huông hay vây vây để việc tới tệ và bật tới dạng nâng hay dân ắt đằng khoa bà nhá dân về mình chăng ao hình chăng vây vây để dân sờ lan nâng dân chăng ao chạy bờ sao con ba mình chăng ao bắt băng mình chăng ao bay bạn mình chăng ao prai pru mình chăng ao prat pra mình chăng ao khôi kha tiếng liệp tiếng ca ra tiếng cất gì vô cái mua hay ấy chăng tới đòi miên nè đòi tây đây tha pol mua bằng cách ấy chào bà cam giang ná dân ca túc mình sọc chặt để luôn ai nâng chăng tới pru hai để huông hai rồi dân đăng về ắt toàn đến tập hiệp nơi chỉ vết về prai pru là về mà ai tha dân nơi tây chỉ mui rồi bỏ là o là hô tê về từ miền ca lang cho ai chăng tập hiệp nơi chỉ vết nâng và dân đăng toàn tới dân ruột nơi chỉ sóc chỉ mui nâng bạch chỉ bẩn miền bản nhà từ tu vô bàn ở vây để chôn mà đó chỉ vết nâng đến sạch chạ ruột cứ chỉ ca bật chăng tới dân miền thì đây sọc đời dân mình chăm bách tiêm tia vây để thọp sẽ nóc thọp sóc thọp sruol thọp bờ sao thọp còn ba thế dân kha han lê băng ở vây vây đây về cần long tới về bạch tới tam ngày khai cho năm nâng vận tới dân ai chỉ ruột nơi chỉ sóc không bạch chỉ bắn chỉ mũi nâng ở vây đây một đời chỉ vật bao dân đời sạch chạ thù ruột ở vây có chỉ cà bịch đây về sầm khăn trong sạch chạ ruột hết tiền ruột này sạch chạ nâng đẹp đam bị tầm bông máu tha dân cầm áo chết để chơi rơi hả vây vây từ tam chùm non dân về trời khọ chết ơi về dân chết để chọn bàn tam chọn bánh tè dân ấp rung bàn nhà miền vô thì sao này chị ca cầm vô cả vây đây chưa phải giao đại chưa cổ xóa hơi nâng miền bàn nhà từ tu qua cả bịch phơ ở dân sọc chết cướp bay cướp giang cướp rương chẳng ạ ắt miền rương ở vây đây mình men chỉ cả bịch tê đòi chẳng dân miền cả bịch đây chỉ là rầm nay và cam và than là rầm để năm ấy sọc chặt cướp kia cướp pe về lấy tầng sẽ tệ rồi lực đăng toàn thì chấm pua chỉ vết dân ruột nơi chỉ mui nâng cao bịch nâng cư miền thì đây sọc thì chia nâng ảnh thì đây chỉ cách càng nghe để dân trời vùng bình nâng miền phục bút rõ ống chia vào rộng một cừu nâng ấy rập tầng nạ nông mà hà sở mật và sà sà nâng miền lùm o anh chăng tí bấy miền bụa trây bụa sạch ấy thông thông à nông mà sớm mất nâng
nâng ảnh giang đá cứ nông bà xa xa ná nó miên bà quân thông thông chỉ sắp bà rõ bình đất bà rê dạ bà quân chẳng tư nâng ảnh ủ chụ cà tê sọ đây chỉ nệ miên tịch thệ trông chạp bì bà sao ta ban bà sắc cà tê kia mi bà rà nà kia mi bà rà rà hôn ấy chẳng tư dân cơ rôn tê áp hì viết tình nia nâng ảnh đòi áp hì viết tình nệ cam ca cờ rúp ca cao trang ca chỉ đẹp la ấy ấy nâng cư ta sầm rách ban tư chia chỉ cái đây là o nâng thập hiệp nơi chất đây là o để bò để bô đòi côn á ban phụ phật tư không ca để đăng côn nẹ miền côn và bột và thô và xong miệt đa bị đa xây là côn rồi ma thị côn bà nhà côn ấy nâng đòi thập hiệp nơi chất lư thà tớp ai tự tu scol nơi côn nâng ấy cờ rụp cao trang hay à rát tình nia đầm bấy vô mau và đây sẽ than cái nông chất sinh đàn bò dương đôi dương sẽ lanh pui xoay là o cái nông là o ấy chẳng dừng đầm đây mà đầm pi đầm đây thì ấy chẳng pui là o chẳng đó miền ấy để pui là o chiêng cổ sa là thua nông thời tiết để thua ở dương khai tới chỉ mà nu là o nông á tiền mẹ prạ lôi cả cái nông lộc nông việc miền ấy sầm khăn chiêng dương chiêng luôn dương chiêng mà nu là o thời tiết thế mình chẳng thay dương là o chiêng vây vây cái nông lâu cái bàn tay thay ní vì là o sầm rạp dương vì sầm khăn sầm rạp luôn dương nè ná đây mà chui dương bàn thì anh bà dương khôi ca chạc rõ mình là o thay hai nô vì ọt miên rồi bó là o thay tây mà chùm nuốt bàn tê nâng ảnh đôi chứ nế bàn sẽ cái đây thay vì ọt miên ở vây cái nông lâu nâng đây là o sầm rạp dương vì bình chuyện sẽ cái đây là sầm rạp dương á cứ vì ọt miên ở vây đây là o sầm rạp dương chiêng khluôn dân chiêng mà nuốt là o nâng từ tiệt tệ hay dân cao mau từ mình để anh phong đó về ăn miên chấm nuốt pi bay ấy bán đấy miên là muối nâng nè là tê của miên là mà ong nè nè nâng chẳng được bao nâng cò na từ mơ thai rồi là o nó miên đôi nè rồi thà lan bằng phèn của trai đô mà sinh lơ mà sinh tình màu nắng đạm mà sinh thầm ấy chẳng tới về đồ bán prà tiền tới đào sập ngày ấy chẳng gì vết bao dương về miền trường đồ ấy nà bán nâng ảnh tại việc khôi chưa bị xét khôi chỉ cái đây là o đó chứ nâng ảnh khôi chỉ cái đây là o slap chỉ cái đây là o bạch băng côn là thua tới dương miền là na màu chùm nua phơi ao luôn dương chia mà nua là o to từ tiệt bàn nâng ảnh về khai tới chia tia sạc nhom bầm ra ba chẳng thơ tiền em là hám tam pleasure chất sơn đan đó nghe nâng ảnh khoác khát côn ở thua tam pleasure chất nâng về trời bầm ra lô phe tô sạc màu hạ từ tam nâng nâng bàn thờ dân trời phơi chìm nu là o đầm bay sai cục chìm mùi nên nâng bậc cua thông thông nông bậc sa sơn á dân sa sa an bậc trai bay đọ tới dân nâng bàn chu pre đây bậc cua không nâng à bề ắt cả tha tới dương đường chia thà và thề ra và thề đây vì khâu vì gần đây nâng bề ra giờ bậc quân thông thông tiệt vừa dương chia thà nức rồi lực đào côn đừng ao nâng tới chia bột thề nó sẽ tệ tham mê nó sẽ tệ sang khe nó sẽ tệ tới chặt nâng ảnh cả bán ngọp rồi ngọp tới nâng ảnh thì cái đây sọc dương trời sau vài ngày rồi nâng nâng chặt rồi bao dương vừa dương tay cái cao tốc mua máy đào gái mau bị chặt nâng ảnh cất mình ban là o mình ban trầm trới ở dương riêng ở cất nâng ảnh ban là o lan tam ca đây vừa put ở ăn truồng tu miền này nằm nâng dương cất ở ban sọc có ban sọc thử thì bởi cũng nết để cất ở ban sọc miền dương chặt để cất ở cao tốc thử ấy nâng ảnh về miền ở vây vây nâng chết thế tầm râu ở dân cao tốc thế đôi chiêm mẹ rồi na sẽ tệ và bớt tơ chẳng ạ nơi bê để miền nhiệt dân bạch bong chỉ vật dân ai bị cha rồi na đo từ đây slap chia à rom này mẹ rồi na sẽ tệ bàn tơ chia sầm mạt thị mới mở nhà na đây mình khai slap có bên tay thì cái đây slap mềm chết thì mà ở dân cao tốc thế với ai ở tơ chia bạch cam mà than úp bạch cha ra sầm mạt thị dạng khua tiệt phong tiền tiền bia đây giờ bọc cuối tiền bạch thôi chuyên nè ai chấm rách ốp bây giờ ra sở mà thị bàn nâng ảnh chị bát này thì bà sở ná chấm rách mẹ phó hơi có ai bà đệ sân thị khá nông tê và lốp chết nên đang than trùm ạ đòi chấm rách ốp bây giờ ra sở mà thị nâng nâng chấm búa mẹ rà nà sở tệ mờ hay à râm vây vây xên tiệt nông chỉ vật dân về đôi chỉ rôn chạ mùi chăng á để dân miền thom mà dùm bát miền cũng nứt là o tới á vây vây chô mà đòi chỉ vật bà dân chùm ranh ở tới chia tiền tới chia sẻ tới chia xong mà thạ vipassana
chẳng về ở miền ấy à cọ mà rồi dưng ấy đôi chị ao po dưng cướp bài cướp bạc cả từng ở rồi dưng chọn trăm thà bởi chết dưng là o hết à vây vây có là o mà rồi dưng đẻ ấy dưng chết từ từ tiêm tia là o pinis là o pinu hay mình ban từ mua may đâu cả hai khăn cào từng lệ từ tay rớt tay mình là o từ tiệt tam pít bởi chết dưng là o hết ở miền à vây à cọ mà rồi dưng thế à vậy vậy chồn má ở dương tới chơi tiền tới chơi sẹo tới chơi mê ta cả nà tới chơi sực đây ắt thuận tới chơi pan nhã nhiên prom đòi xa chết nừng anh chết từ tu là rầm nưng đòi vô thì sao nè chị cả và đôi chị tha rong chạ nung và cái á cứ bờ mai bờ mồ sầm ram đây cái vô tới chào nưng chồn tới nong rong chạ nưng và lật chân mau chị say chẳng ấy nà nưng anh tới chơi rồi bo pra tới miền tầm lai tới tới chỉ chi tới tới chỉ say say ban tới chỉ mà ha sẽ thấy tới mình cha rong cha nương anh đang cần là triệp á, giang nam anh chỉ vật bao dương nương á, cả na bờ dương ban sắc xa ở và pi vào ăn máu miền cũng nứt lõ dương che từ tua vô cái riêng ra rồi vây đây mà đo chỉ vật bao dương cướp bay cướp giang chẳng á, miền tây miền liệt tây ọt liệt nương cả đói miền tây miền vua tây ọt vua nương cả đói mình men để sợ sao đấy kia nâng tia nâng cả đời men để chụp để prot nâng cả đời men để chia để chư nâng cả đời chia đời chồ mà đời chỉ vật chứ cứ sầm rạp tư chia sẻ đây là o sầm rạp dân từng o anh ấy để bon con con trai trời vừa nông ca để dân trời sáu vay người ruột à vay để chia sẻ đây xuôi sẻ đây sầm rạp chỉ vật bao dân à vay vay để ao po mà dân cứ luôn dân nâng anh men ở na ao po dân sầm khăn dân luôn dân đề miền cụm nứt là ó cứ thả ắt miền ở vây à cọ mà đôi dương này à tê ho thảm à nẹt đợt tê nâng anh nị dây rương mình là ó ấy bị dương chẳng với miền chăm bắt dương trời từ to trời từ khăn chẳng từ tê chẳng nẹt đời chơi anh dương bán pro này bắt bán ọp rôm ham khoát tục cắt chấm pua rương nâng chẳng tới có bị che từ to tới từ phần nâng tới luôn phải cái to tên kia chẳng tới bạn ta khi nông bản sao na và ông truồng bằng hai hai phao sẽ cái đây bứt à ca để nơi tây và bứt ba bên nơi khi nông chặt nơi tây à về mà ai nơi tây phơi ba hơi dân từ tua phao ba thì bạn ta riêng mình là o nông chỉ biết bao dân về tiệt tuồng nâng ba bậc cầm riêng riêng và ông riêng riêng khâu luôn ai miết ạ của sao vì ba lư nơi sầm lên nâng chẳng rứa còn mơ khơi như ru đôi kỳ sự xe so ấy chẳng tới cứ à nâng về chặt khâu nhiên khơi bạn ta có về đằng rường tha kê này dây mình là oi anh chẳng chè đàm nấng na anh nói về chia bị bạ cầm bao giờ ngã đòi chặt câu bị nhiên đấy sao tự nhiên cái đấy dân tới đây từ tua ca pết bàn dân sọc chặt thấy chậm này rương nông nẹt được tới với tay thì miền chẳng rồi mình nẹt nẹt xong thành đàn nói việc xèn xèn cái này chẳng dân tới tệ vật khát cái lại nâng đây chỉ cầm lăng rồi bao mình nô và thăm mà đá rương khăn cào là na có che khăn bà chăm mà vật khát ở rum ấy thế nâng ảnh dùng bay tới sát có khăn ban đó cô bay ấy nâng có khăn về khá mua mai bích chua mà chắc luôn anh có miền nâng ảnh vọt mà chắc luôn anh nâng ảnh pra anh bích đó ngày trăng anh khuyên ở miền ao ấy anh xí mua mai vọt mà chắc có bấy chẳng anh nâng có miền đây bàn đây đó với chết khăn sẽ nọ cái chứ mà ấy có che trong bình chuyện tha rương khăn nó dịch ba trăm dân ruột mau chia cầm lăng phơi con ba ấy thế nè ở vây đây phục rất tươi chia cầm lăng nơi con ông quân là thua nè nó ngay để vật hạt ọp rôm tới bàn nơi bị giao đặt luôn anh phong đòi nè đặt tây phong về prasicha nơi sẽ cái đây túc đây cả hai con ông chết bao giờ nó ngay hốt đòi tới chia prea đây giờ bậc cua đây cũng chặt bóng nơi gì đấy sao món nông chặt sơn đan ban cứ dân mình phục rực từ chuyện đẹp bầm ra bạc mình phơi ấy đôi cai đôi vị cha bầm ra từ tam chặt bạc chặt ạ còn sao nâng tề hay cứ dân từ tua vô cà bứt ban à vậy để cà miền nâng về miền hai phần trầm trời tiền khăn ông đẹp được tí tiền khăn ông khôn dân nâng ảnh đẹp được tí về bạc ạ còn sao nông chặt sơn đan bao đẹp được tề từ nâng ảnh tiền hay sầm rạp chỉ vật bao nhiêu về miền vị bạc cam để trời khơi để trời lứ đằng khấn đằng ruột đằng thập thập bẹ nằng
rồi tới ban về đằng rương thà nẹt đợt tì đằng ấy vừa ấy vừa ấy dừng bàn liếp ọt liếp bàn vô ọt vô sự sai nên tia sọc tục ấy nắng đói mà nâu thuê vì thầy chết đằng rương bằng top pi vì bạ bọ cam tam phật nê chỉ mong đạt cài hài nâng vì chỉ ca pết xâm rạp chỉ vật à dân tư vật tu tự to chỉ mùi nâng ca pết chê tài lê lo tự tam chỉ non chọn chê chọn chó nâng cứ dân mình bàn nơi bà nhá xâm bạc tì bà nhá cứ trông để sạc xa ca pết nông chỉ vật tham mà chiết mấy đây pray phun ôm away mình đã ắt phải chay hay cài lang thế phải chay dạng na cứ cài lang dạng nâng ấy bờ away sắp tới chỉ ca bật chẳng ai dân chết tới tu to nâng cái ắt ban phải nhả hay bờ pin chết dân chập vuốt ắt ban phải nhả từ đài chẳng mắt chưa mắt đây bờ tía cần đa là ca chập vuốt để ca pin chết hơi nâng ca bờ tu to nâng ảnh sắc xá ca bật nâng away còn ai tha dân chập vuốt ao chìa rồi bao dương bàn tê về trời trải prul prat prat bật bằng tờ ấy có mình chậm bách để dương trời để tu to đáy vì prul chìa ca pết để miên phải cháy trầm trời chấn pan nhá chìm ràn lần nâng thêm để dương sạp cúp được non phải sát na nâng đại tha chìa mà ha sầm mật thì bay nâng ngày ngày đào tờ thì bốn cứ mình cho khu trăng để cầm lăng trăng nâng về túc tật sầm mật nâng bàn thêm năng giang nam ấy cứ Phật bảo sát dương năng miền sĩ khà bọt đầm bay hàm khoát cả trục từ khnông xây là sĩ khà năng từ là xa sơn năng ở ban là o thật nơi khnông tập hiệp đây chia cả hoa rứa coi chia bắp bị chết năng cầm lăng sơn được năng ảnh là o na đôi chỉ trăng này mà hà sầm mật chân mình ấy miền ca bộ bứt cần lóng khu trăng năng lời năng ngay bàn thì pram năng tức hô chô mất tử lê cung kia dạ mà nê mà ấy ạ chê ra bà tây xa rà phù ấy năng giang na tức phliên ấy tăng tè bì bà thom bà cắp lô hốt máu có mình bàn phơ ơi rà mất năng pinh chô hô hìa tàu na à, năng dân mơ tam thom bà đa này mà ha rà mất năng sập hiếp này bút bò rì sạp dân đè chia bẩn đất rùm mênh bẩn trịch o tư nơi khăn ông rương bìa xùm đây để ớt giáo ắt ban ca ấy nâng tay tê tái dân tre ó chờ mùi khné nâng pre à rê dạ bậc cư cứ pre sama samput đại bậc ca sầm đại hay à rê dạ bậc về thì tê tham mê sát tê rẻ mà tệ pan đi tao nè đại bần đất nâng tre ó đi rê sập ca chờ mùi nâng thua đại bậc put sầm đại hay chăng cứ tha đôi mà sầm mật chăng đại bần đất mình chơi chát nâng ca sấp bậc thua nâng cứ miền xa rồi chiết chơi bần đất máu chăng cứ tha che tay bị rùa tới đời xa tha miền ca che đằng nửa pe để sập và thua nâng phơi sọc phơi ngọc phơi chỉ che nâng chân tới dưỡng coi che tè sạc xa tới sập tới sạc xa và phật di ca nâng chân tới nâng ảnh chân dưỡng bàn nơi bàn nhà thèm sầm rập từ tua vô à rầm để chôn mà đo chỉ vết rồi bao dưỡng nâng căn tè cắt bình thoi nơi rương à cọ cắt bình thoi nơi bàn nhà tới căn tại ban rương là o chăn lan sầm rạp chỉ vật bao giờ nâng nâng ảnh đôi chia đằng cơ một đằng khai tới chỉ mê ẩm bay nâng co sầm xoăm cầm lăng là bọc luôn rung bọt luôn tục tới nông sao nâng nông sầm bọc nâng ô đào từ miền cầm lăng khrup quan nâng ảnh đọc sạp đâu ấy chân tới ấy co khăm sầm bọc nâng chân máu hà từ chìa mê em bay đó sát là o nâng ảnh rì rì từ nông xuân cả nâng giang ná nụ dưỡng có trứ xin xóm tham ở bố cư cổ xa là thua nâng cực bài bụng giang tích tui chơi nâng giang ná cả đời cơ nà rơ xâm ra mùi bì nông vọt thoai bằng cung bà xong thoai bằng cung bà rát tân ạ trái thoai bằng cung biệt đa bạch đa khơn cha chlong khăn nông lấy chui nông quát ở ban chlong rư có tha chơi tư vọt đã à, thúc thúc tới trăm pon mà mến ấy dân sợ bài chết pin mà ngày rồi dân ban phơ là o anh ấy đại chi à ha phơi chết để dân đăng thế nơi pe là dân sợ bài đi đi nâng ngầm phơ là o nó chia sẻ đây sóc nông chỉ vật dân hay admin nè na phơ ở dân ban chậm nuôi dân tệ nâng ảnh thì đôi chị dân mua mai đau cả hay có admin là na mà cao tốc chậm nuôi dân đẻ dùng sao bao cái luôn tại cái luôn ai cả tục xong tại cái lẽ hãy từ chỉ riêng là nguồn khai áp on prà nhà vấn đề cao na về dương che sang thì cái đây là o ai sẽ bài chặt xong bây giờ từ tôi tiền bài chung cái này dương che hơi à vậy đôi ta đa
nà mai chụt mọt chan cai rư cơ tha mà hô bà ha ấy bà vel tóc bà vel tha ấy ấy chân tới chất dương với sầm bay nó ngầm pơ lọ thì dương ban phơ tích tích nó ngớ tiền xong khrup mục tới rồi hốt đo tư dương chê mầm pinh bông cơ sao thông đồng tiệt nè ná kê mà phơ dương ban và dương mình xong luôn anh tích tích nâng tê anh tích tích nâng dù tới pinh cho năng pinh cơ ôm á tực sợ tọ tọ á chừng nâng ảnh cứ thả pinh pô tới nông cho năng tròn mà tọ nâng giang nam mình cứ tha ụ tờ bên tu ni pa tên nế ụ tờ công phô bê phô ra tệ a phô ra tệ thi rô bò nhà xa thọc căng bè a dì nắng cứ tha nẹ prai xâm bôn tích đoan nâng tờ cao bì nà cứ prang prai tới về bàn pinh đôi tờ prea rê bà quân rà tây tờ hình chân chẳng cứ dân sinh xóm chẳng hốt đo tư làm ra chìa bà rây dạ bà cuối chô căn à rây dạ phúm đôi chìa mê em báo hạch hà tự nóng xuân bà cà hình chẳng rì rìa chìa mùi khía nâng à rây dạ thua để bán kron đôi là o nơi thăm bà bọt thế xe khao thăm bà tên sơ tê sẽ tăng nâng cô giả lao bà mì vẹ bà chê sơ tê nè để chìa bà xê kà bà cuối nâng cứ tha lục ban thần xóm thăm bà bọt bộ phật thì ca để nằm máu nơi preni piên này dục kệ khi mang anh nút răng nâng ảnh đôi chỉ nên mê lia ca rồi chát che cron cao là o chấm á chỉ vật dương nâng cứ sừng xăm nơi của sao là thua đào cron tới để vào ăn trung sầm đai tham dạ tha pe popara sema ha cả giờ ra mê lia cù lê pe hú e văn chia tên nè mà trên nè cặp tập peng của giờ lăng pe hùng cứ thần này mê lê ca chlát chlê ha chê kron ca này mới lõ ca ôp thiệt lạp tới ca ấy à li li ấy nè nâng ảnh bồ lương chẳng tới à tới giang nam mình cứ thả sọp sát đầy ca một hai tay để miên thì đầy chlát nâng cặp tập bèn cậu sở lắng bê hùng trời thơ bông của sao lại chả nâng bố bút đi cá điện từ kia tha thơm một bót bọc bộ vẹ nâng chẳng cứ bột bò sát dương đọc đọc ở cả hai ban ở lâu nâng rồi ngay cực bê và lê cực mau từng giúp từng ngay bê na có dân xong bọn bàn đây đói đây có bàn đói chơn có bàn đói ế rì gia bọt dạng nà đói vi cha anh ấy dân cầm chơi thì cầm chơi cầm tùm ruôn cầm an lên trên cho dân tới kết thả ní đời xa dân ban nơi rùa nâng ảnh bây dân sạp bạch ta hơi dân tìm tia thì chỉ vịt nó mình từng bàn phòng à lỡ dân bàn nơi rúa dân miên ổ ca phơ ấy bàn phơ tơ vì mình đo thân nạ xa lạp đi ná mờ mờ tôi chỉ trời ai tiên cả ai tư rồi xa xa cả ai tư tọp xa non xong cun bông để bàn thay rồi xa dân bàn nơi rúa nâng tìm cái đây xa lạp ấy để dân bàn cho rùm nít chi à rôm là ô nó xa mà rạp bút bò sát dân á à rom là ó cứ ấy dân mau rùm bón dân miền ca pi cha rồi na dụ sang khà nâng ảnh bịch men tê thà dân khai sập con tay cùng ao dân khai đòi ạ vị chi và dân khai à vây ở vây không lột nâng chỉ tục lùm ba đòi ạ vị chi dân nâng tư miền chậm nói sỏi tâm là hà bao dân bà nè rồi dân tư bưng tâm là hà ấy tâm là há cứ mê bao sọt rồi nằm ở dân lệ chồi từ nông ca sờ bài đi đi thấy bản sát từ nông sực đây tốt này vật là sang xa nâng ảnh và đôi chia mà nu à cọ ấy dân khai chứ mà nu à cọ bàn tay khai chiêng mà nu à cọ từ tiết mà nu đây thôi bột chia lọ à cọ men tên bàn tay thôi bột chia lọ đại dương nâng ảnh nâng ảnh để dân ắt đăng so ắt ban bị giáp trời bao dân trời sầm lấp ấy dân cả bàn này anh nói rằng tại chẳng dễ bị rương mà nuốt non lốp về miền rương bao cũng chẳng á nằng ảnh hay sầm lấp chỉ vật bao dân nâng mê bao cứ lốp hè bao ở dân sầm bái dân đi sầm bái dân nuốt rồi tới rồi dân tầm lẹ thì đây tục sao dân mình bàn mặc ruột thì bưng ọp rung chất ở mòm tôm đầm bay tục tôi chỉ mùi nâng bật tựa cam đây chỉ vết dân tựa tu lọt bàn vô là tựa bay vô là riêng riêng vô là chọc chùm bệ vô là tựa ó rùi tới cổ đó nơi đây sau đây sắc xuôi cổ tụa cổ tinh sắp rụp ấy chăng tử nâng ảnh hay dân ở từng khơi tốt tiệt ở khơi tốt hòa vây để dân sẽ lành pinh chất nâng thề dân cổ này đăng thả dân bật bà hòa vây để chỉ đi sẽ lành pinh chất nâng thề dân cao tục văn tài bởi dương mình miền ca huông hành tệ sẽ đây tốt nâng miền màu bì nà nâng ảnh đôi chân đấy
dân ạp miên ở ca đồng bây ọp rung chật ở xâm bố trở lại bằng nhá dân ạ ca huông hay nâng rừng rất là huông hay lãng huông hay lãng tiệt ở nâng ảnh mê bao quyết hiện thua ở dân rung luông phụ bút rõ ông ban để phụ bút rõ ông ban tra thua ở dân ruột đi phụ ông phơ khẩn nặng đây là o nâng ai cần lòng phát tờ ban nâng ảnh ban chỉ phụ ông rung lực thà khẩn nào vô mê ô bạch chỉ kia nâng nè tương lai cầm ai khẩn nạ là o nè khẩn nạ để dân tây sắc xa ở rum tu miên chết ở miên cầm lăng đầm bay tục tua đo sai gì đây tục thế cầm ai khẩn nạ nâng cần lòng thật từ bàn nâng ảnh chẳng bàn đo từ dân sắc xa phi vợ ông rương ở vây đây mình là o không chỉ vết khai tư chi à rom này và cam mà thản khai tư chi rương là o đôi chi gì đây tục dân a thằng về chỉ mua gì đây tục bằng ọp rum cơ sở là thôi chỉ tì phần với ban là o chỉ tì phần chẳng thể nâng mở mở về ban bao năm pi chỉ đây tục địa tuông nâng ca để dân chụp nâng Phật sa sơn ban sai cục là o tới chỉ đây tục nâng cua đào ca sắc xả tiền à sờ bay đi đi nằm ở dân click luôn chẳng thể nâng ảnh đào tới chỉ đây tục mà đó có ruộng tục thầm từ về ai tục rất ba và cam pi về ria đầm bay ca sai sau sờ bay đi đi nâng từ tiệt nâng ảnh căn từ nguồn ngùa từ ai chậm nay chỉ đây tốt dân khai tốt bên tại khai đòi bản nhà còn mọi khai đòi ạ vị chi đòi bản nhà đang tập tốt vật từ sang xa đến ruột ở bãi đồng bây giờ ruột thoát chạ tốt bàn dân khơi sạch chạ thua nâng ảnh đôi nhị tiền bị sập ra dân từ lăng sau này những nghe những ngang nâng á lấy sập ở trường của mình của mẹ nâng bên đây đòi tập tiền máu ruột ruột luôn nó xa trường nâng ảnh ta đây đòi tập mà đòn tiền nốt ruột từ ở ruột mà vì vì chìm bẹ sau này những mê chớ từ biến bằng sập từ nâng kia cái tệ làm bây ở dân ban bị cha rồi na tha nay à rồi bỏ để dân sờ lạnh na nâng mê sập từ là o sầm rạp dân ấy na à để dân sờ lạnh na nâng click cái luôn na ao gì cái đây tục dân ao ca sập ao gì cái đây vì nè ha vì nè lê vì nè vô vì nè kê mua ban na nâng ảnh là hốt đó từ sập chỉ vật tiền đời xa rồi bao đời dân sờ lạnh đôi pro sờ lạnh sau này anh chẳng á ấy tam bết chướng á năm ai ruột năm ai ruồi năm ai ruồi ấy ấy nâng nâng ảnh chẳng chẳng bình chia tha dân từ sắc xa nơi cái đông và thua chẳng vây đây là, dân cứ tham mình là o sầm rạp dân nâng dân bỏ mai bỏ môi vô mau chi à rom này và cam mà tha nâng ban tới chỉ sắc xa không tục hạ đây sạch chạ bộ ông trong sầm đại bệ mặt trời dễ thua nó bệ tử đầm bay cầm nọt đằng tục riêng bị tục rồi chỉ vết đây bệ tử chia ba tiền là khả năng còn ai thì dân khai tục đòi ạ vị chia thì phải năng dân khai tục đòi nát đây bản nhà đòi chân tới dân ban thì đây tục năng an mau chỉ ca sắc xá ban dân chầm ra từ đây bản nhà dân khơi thì đây tục năng ca mau pi hai ná pi phải chạy ná khơi ạ vị chia tam na ba tiền cầm nâng ảnh bán bà nhà đại cầm nập đằng tục nâng liệt bóng à vì chia tà nà bà tiền cầm nâng bàn cơ nhé thì cái đây tục nâng tư chìa kru bằng riêng dân ngang vì xe từ vinh tử cầm áo dân sự văn bùng về tới nơi trong chỉ vật nâng chẳng cứ sẽ đây tục đại dân khlop tệ phê khlai khlop tệ nhì à nhô tọ xa lọt chìm ra anh kì lê tới tiết nâng ảnh đòi nai tâm là há đại trời ca rồi bó sẽ nóc sóc sư ấy ấy nâng vân tay đòi từ dương ban phụ bút tử ông chia bà rông mở cứu tứ chia dương sắc xa ban ca chê đăng dàng chân bì sẽ đầy tục từ vinh chẳng ban thay dương cùng chết tử sọp cùng chết tử to chìa mùi nâng à rông hay nông lâu dương trời căm dục ở ban chia bà giáo vinh xồn bấy tử thà ớt liệp ớt vô nẹ đợt tí sẽ đầy thà cái nế chùm nu hà ca đầy dương to chết ở khát bấn ở cá tư chị bon với nhau mà nè anh và cái sẽ đây tha ở nhóm tư chị chìm nành bon chồng từ vinh áo viên chân từ vinh mờ chẳng nâng ảnh với chìm ran thì đây ắt thuận với chìm ran bà nhá vừa đăng pi chỉ vật cái nông lộc nâng miền ấy đã thoát bị cá bết chẳng nông lộc nâng để dân ruộng cá bết khơi chìm nành bà nhá chẳng cứ tha tôi chỉ nè đầu tây nâng chân ở dân cá tục chân ở dân mua máy đau cả hai chân ở dân khăn cáo men ai vô ạ khỏi sao nâng mà đạo ở dân ba này nè bình chân kỳ đạo ở prea rò hôn cao tục đại kỳ sọ prea nâng ơi vỏ ông nâng anh ba ơi vỏ ông nâng anh phi ấy chân tử bần tay miên là na tự đạo ở vỏ ông bán ở miền tỷ giang nam minh ở miên là na đạo sự phía với ạ khỏi ở dân ba tỷ lực lên tại dân luôn anh đây là nguồn nâng đó tại dân ban tự tu ca sắc xa phi và xa xa nâng
cứ ắt miên là na phơi gì cái đấy tốt ở dương bàn tê bờ dương mình ca tốt cả hơi nô ấy ca mình ca tốt nãy cứ chỉ sọc hết chia cổ sò tiệt à nẹt quá chẹt thả đời ắt thá prasicha tô à rốt chẹt thả đời ắt ta prasicha rốt chẹt sơn đàm nâng bàn phải sao tới sơn đà rập thả tới chê cặp thả tới chà tới hay sọc hạ vị bà cặp thả miên vị bà chỉ sọc tiền ôp bàn thì sai giờ bán lục cật tra thua từ tiệt à nâng anh tiền để dân trời đăng thả à với để dân trời ruột ở ruồi nắng cứ chơn rồi bao dân nắng đây rồi bật tới nơi cái nông ở đây giờ mẹ và con thì ông bay và cá đây cầm nọt đắng nữ tục hạ đây sạch chạ nâng để premi chạ thì dạ thua cứ ở đây giờ mẹ cầm nọt đắng tục nâng anh tiền chẳng cứ dân chế phốt bò rì sát gặp bây sắc xa vì cà bết nực nông chỉ vết dân ruột nữ cứ thà là ít là ăn mọt chọt tơ chẳng dân sắc xa nì tiên bì mòn bì mà chuộc nế với chuộc nế với chuộc nế tình đàm mê mòn bì nâng à chmô bì nâng ấy vụp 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 tớ à môi chánh ruột nhọ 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 chô bì tớ ai à mui tiết cái chuyện nhé cái tật tia sạp hấp hấp rồi nghèo bằng uất mê mòn à thả dân chuyện này à dân khăng à sờ lạnh dân nào chẳng thể ấy cái hai tật tôm nó lơ tua mui khua nàng anh bằng uất mê mòn nấn sạp tay khai mau vấp chập giọt tới chơi chậm này tới nàng anh à đem mòn chuyện này kia nữa tới chơi chậm này sạp entry tới miền sạt để thông chiến nào khơi nơi chấn có chạp sầm lạp tới ní có chia kiệt tệ na riêng khả năng chỉ vật na nâng anh tiền dân trời đăng tha vây vây sách để thất nơi khả năng phết mình tiên tầng à dân dân cầm chăm bạch uất luôn dân riêng ai mui còn nè tôi chỉ dân ban phải sai tròn ba chiêng nẹt đất tây riêng ai dân cầm chăm bạch bằng uất bình khư chết nẹt đất tây thay tiệt nâng ảnh cua từ miền mê ta cả na hơi nâng ao cầm lăng chết đào nẹt đất tây sang nơi mất ở tràn tiền còn nào mà rồi mà con nẹt còn nơi đất tây bàn tay bao sợi trâu vinh tây mà nẹt có tràn na nông chỉ vật bao dương cứ trâu tè cầm ao miền sợi trâu hãy chia bị xét cứ kỳ lẽ đây chia sợi trâu bị chạm vật sang xả để dương trâu vô chết tục đã rầm sai nơi sợi trâu cứ kỳ lẽ hầm pi chỉ vật bao dương nâng chẳng cứ tha sang kha rồi thua na, prai pru mình tiên tọt tê tiền, nâng ảnh dân trâu tên xóm ọp rung cầm lăng, nâng ca prai pru nâng ao việc prai pru màu rốt xì cái đấy là o lăng, nâng ảnh vì pru đời xa ca prai pru nâng đáy bàn về khai pi, và thôi chuôn tới chìa prea rây dịa, prai pru pi mà nu bạp mau chìa chê thơ bon prai pru pi mà nu ở cọ mau chìa là o, prai pru pi cò ho mau chìa bạp về chết ấy ấy nâng sắp tới prai pru lại, bao về nơi thật thay tiên tập tới đáy về miền sầm rạch nơi ở vây đây chìa sạch đây là o, công áo tới prai pru tới nóng rương mình là o, tầm rạp chì vật, chẳng dân công tự khá chả rương prai pru, nâng ảnh, kron tại thà, dân trời bị cha rồi ná, ở vây đây dân miền bạp nâng, công áo dân bạch bóng nơi côn ở thô, nếu bây giờ dân ban liệp ban vô sự xa xóc ọt liệp ọt vô nền tia sẽ đầy thá cứ dân trâu rẻ xa cổ xa là thua ở rừng tầng công ai nhọt nhô chứ mùi nâng ở vây nâng rồi hốt bạch bằng côn là thua vì mình tiên tọt dù bà man thế ở vây nâng đôi thà rương để dân trâu ca tục miên bà nhà hà nông chỉ vết miên ốp bà xa nâng ảnh tôi không tách khăn ấy nâng bà bà na cả đời cứ tha dân trâu ấp thôn chỉ mui cái nên nâng sập kia bài nâng hơi ao của sau thì cái đây là o rồi bây giờ người ban nâng ảnh còn ao bật bằng tới chỉ mui nâng rương tiêm phát rương nâng cần long phát tới dân nơi ao thì cái đây sập nông bon của sau rồi bây giờ nâng ảnh tiền đây chỉ tham một buôn bít để bút bò sập dân trâu rẻ xa chúng cá với trời bạch bằng đòi liệp đòi vô sự xa sọc ấy ấy nâng thật đã dân rồi vô lại pinh chết nâng rương liệp vô sự xa sọc bằng tay dân ọt bàn thay ra xa cô xa là thù hạ đôi chỉ liệp vô sự xa sọc nâng thật thê tiền tọt đòi từ việc bạch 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 tới bạch bằng tới tầng côn là thù dân xảy thật nhóm bạch bằng ở hơi nhóm ọt miền xa là ấy tế ở nhóm ruột nơi ở mạch bản ấy ấy chẳng tư bằng tay tôi chỉ chỉ vết nó phải lăng tới đôi liếp đôi vô sự xa xóc và bích tại dương ru mít
na yang snat chi muay nang kunathua kư sik dai lo mần ới bat bong te jeung prau prah okas dai ban liep yoh nang ới rưng rat te chmran kunathua te tiet mien liep chran jeung rat te ới tien chran mien yoh jeung rat te prau prah okas roba jeung chuay neak da tei dai prasicha ti peng ai ai chang te nang ban ka sasau ko jeung ới kamlang chet nong sik dai lo jeung prang to te tiet te nang ai jeung cheh ới kamlang chet neak da tei knong rưng nang na năng ảnh dân ai tha sợ xa sẽ đây là o rồi bọn này là tí đây chứ sẽ đây là o mên tên năng ảnh ô này là tí sẽ bài chất thôi là o to từ tiết đôi thôi bọn ao dân chẳng chẳng với miên công lăng chất chẳng ai dân cơn đây sợ xa xa mơ mơ bọn ta bàn tư chữ bọn thông á ná mà nụ dân về khoa công lăng bất cứ luôn ái người ta bưng công lăng vì này là tí chẳng bàn tư miên coi là gian là mất năng á trai chui mơ thai cái này miền tục làm ba ấy mình ruột chào cái này nâng đầm bay chui ai cầm lăng chết á bạn tức chết ai slap ban á ai cầm lập cái luôn á miền mệt khỏe chui dễ chui tha tới về miền tức chết đầm bay ruột to từ tiệt anh nói ngay đây chỉ coi là gian là mất đây mình bọc băng cái này chào là pê tục làm ba nâng ảnh à mất rùm hộp à mất rùm sờ bay rùm si rùm chọc rùm sờ bắt ấy ấy nâng việc xê nhà nâng đào từ pê dân cro tới dân làm ba tới bắt ở liền nâng mình nghe rồi thế coi gian là mất để ai nhỉ dây rương khăn ông chặt prap cái này ban rùm sóc rùm tóc cứ thả miền cà rẽ xa cái này nâng ảnh đăng rương ấy thì cái này có mình chết để vô tới prap này là tì để đôi chặt mùi thà mùi ấy chẳng á coi gian là mất nâng tầm khăn á gian ná khăn ông bà sát sàn đi coi là gian là mất cứ bà thua này anh thế để xâm rạp nằm ở dân bàn cho tập đoàn tì tham đọc xa hay nâng nằm ở dân bàn tập đoàn là rây dầm mẹ bà rà hát bình chung là dân chân cha ẩm phí lột ni trời ai nâng tập cam trời ni tớ thông mà mít rồi bà dân nâng ai nâng bay tì dân rồi ạ ạ chung dân tân nịp biên ấy bàn tia tê rồi nịp biên chi ạ xăng ở tạ thiệt trời bay khí nê trâm ạ rà hát tập mẹ nâng hay nâng ảnh thì dân có mình ở lo hà lai ấy thế vì bố dân tự cảm tí để mình ở lại cứ bình đi tiên nâng ảnh khăn để dân đăng côn cậu sao là thua để dân bàn xong ọp rùm hết bàn riêng châm ở dân mình và đệ sân thị là ó riêng châm ở dân mình ở vây là ó là ó là ó là ó tự tôi khăn nên nâng ả rà hạt tầm mẹ nâng ảnh đại chia nê viết chúa trời mình về vinh thì xong ạ nà mô thì nì chẳng chẳng bởi nà rùm chìa thăm ở tiên răng răng đầm bay ở bàn và thua là o là o tầm khăn nông bọt bì cha rồi ná đầm bay dân bàn sắc xa chỉ đẹp là khăn nông bởi sạch ná dân bàn riêp châm chì vết rồi bà dân ở miên được đầy sốc đôi phần lưu này và thua nâng anh ca xâm đánh thua có tục đạp rạp bồi chìa và thua tây sạch ná rùm nông bì thi bon bà thật ca bồ đề viên em đại cổng bồ đề sát pram mơn bà thật ca hôn nê nhẹm đại cổng bồ đề sát đập tật la bút bò sát ti mơn tiết rùm chìa mùi nâng bút bò đề sát chá bón nâng o thên bày bàn thầm rách tiệc hình nàn ô bật tiên vì chạy buôn đòi phật sáng tỏ tớ nông ngày nâng ngày sai ngày sau ở tịch ấy nâng giang ná có xô mày bàn thầm rách nơi bì giao đây chỉ đẹp là chỉ nhiệt từ thua đòi nhiệt để bàn chạy tham từ hai nốt sẽ đại phật sáng chỉ phật đệ kia cả đòi phật xa chỉ tiếc cái này giờ vừa cưa làm bay nâng bàn dân nhà tiền nâng ánh ở đó nè để bàn chạy tham từ hai nốt đòi nay này cầm lăng sơn rồi bỏ phật sáng nâng muối hay nâng cầm lăng để dân bàn ở tư từ nâng vì hay nâng cầm lăng nhiệt để bàn tre ó ăn mô từ nia nâng ánh chẳng ca sầm đành và thua cái sầm cuối để về liệt trâm từ phần này ánh evang